ntshiab kawg, ua neej sib hlub thiaj tau nkawd nkoos, sawv daws sib pab thiaj yuav tau zoo. Ntuj tsim teb rau los txheej nrog txhawj, peb Hmoob txawj nyob txawj tau ua neej, yug xeem qab liaj ua neej ua tsav, sib hlub ua npawg ua txoj kev tshab, Hmoob thiaj ua neej nyob sib puag npoo, tsis vam ua loog vam mus ntau ntau. Hnub twg txoj kev sib pab cia vog, peb lub yaj ceeb tseem yuav ntshiab kawg, ua neej sib hlub thiaj tau nkawd nkoos, sawv daws sib pab thiaj yuav tau zoo. Ib leeg twb zeej tsis tsim lus txiaj, sawv daws peb zoo dua ib thooj nyiaj, ob txhais peb tsis npau kaw txhais npab, peb zog nyob ntawm txoj kev sib pab, saum yam ib tug yuav vam txog tug, lub neej thiaj yuav nyob mus kaj lug. Hnub twg txoj kev sib pab cia vog, peb lub yaj ceeb tseem yuav ntshiab kawg, ua neej sib hlub thiaj tau nkawd nkoos, sawv daws sib pab thiaj yuav tau zoo. Hnub twg txoj kev sib pab cia vag, tsav lub yaj ceeb mus rau qhov kag, peb mam sawv tsav khaub ncaws zoo xeeb, hauv lawm lub neej nyob mus nthav yeeb, tsoom hluas yuav sawv txhij mus kawg ci, xav lus npe Hmoob lawm niaj hnub li. Hnub twg txoj kev sib pab cia vog, peb lub yaj ceeb tseem yuav ntshiab kawg, ua neej sib hlub thiaj tau nkawd nkoos, sawv daws sib pab thiaj yuav tau zoo. Cia ni yaim ntuj los teb thiab sab tub leej txiv, cia ni yog rau teb rooj ntuj no, ni no no, rau xib rau npug ni tuaj li ntawd ntiaj teb no nrog tsuag tu tuaj nrug nrog tes ob yam ces kuv me ntxhais leej niam no muab koj nyiam nyiam tiag li yuav dag tiag deev tiag saib sim neej no dag puas tau kom los ua kuv tus txiv tsev mog. No mas yog tus nkauj nrab ntawd hais rau tus tub leej txiv na. Ces no mas tus tub leej txiv yuav hais rau tus nkauj nrab, tab mas tsis yog nkauj xwb os, nkauj nrab los nkauj ntsuag na. No ces tus tub leej txiv yuav tsum hais tias, Yab ni yab ntuj teb thiab sab me ntxhais leej niam, cas ni yog ib rab teb rooj ntuj no, no no me daus xib daus npug ni tuaj li ntawd me nrov tsuag ni tuaj tag tes yam kab es tub leej txiv no yuav dam tiag deev tiag saib sim neej no dam puag tau nkaus me niam me ntxhais leej niam li kom no los ua kuv leej niam leej txiv los tus zoo nyab mog no na. Nej tsis paub tias nim no peb tiam 21 no peb yuav tsum hais li no na, mas thiaj yog peb niag laus laus lawm. Koj twb muaj ib pab niag me nyuam, kuv muaj ib pab niag me nyuam, es peb pheej tias nkauj xwb nraug xwb no na, ces no mas koj yuav tsum hais kwv txhiaj rau kuv mas koj hais li no. Koj tias tub leej txiv los yog tub leej yawg, ho kuv hais rau koj mas kuv tias me ntxhais leej niam los ntxhais leej tub, me tub leej niam no na, mas thiaj yog. Ok, nyob twg ntawm koj na, txhob mus qhov twg. Es kuv txais qhua tag, ces kuv los tham teb nej cov lus rau nej na. Nag hmo hnub no nej tuaj hais rau kuv yom, ho cov kwv txhiaj no mas yog hnub hmo lawm, kuv tsis tau teb rau nej. Hais li no thiaj yog Hmoob li txuj na. Ua siab ntev nyob twj ywm na, txhob rawm mus, txhob rawm mus tsev na. Good morning, good night, and good evening. Thank you so much. You have to supporting my channel and watching my video. And today I have two friends. He come to my supporting. Thank you so much. Thank you so much. Welcome, welcome. Subscribe. สวัสดีนะครับ 你好, xin chào, xin chào, buenos días, muchas gracias. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg lub ntiaj teb no rau sawv daws. Assalamu alaikum. Hello, welcome. Hmo no kuv yuav tuaj teb nej cov lus rau nej thiab, kuv yuav rov qab tuaj qhia peb ua YouTube na. Yog no txhob mus qhov twg, koj tuaj lawm mas txhob sau ntawv rau kuv tas koj khiav lawm na. Koj sau ntawv tas koj khiav ces koj tsis hnov kuv cov txuj li lauj. Yog no ua ntej no kuv los teb rau kuv tus npawg los yog kuv tus me kwv Tuam Lauj na yom. Me kwv Tuam, peb ua teb teb chaws no peb ua li no, xub thawj na, peb muab lub disc, lub yam yeeb ntawd, lub yam ntawd coj los luam rau qhov cov teb mas nws fab fab lawm na. Ces peb muab luam li ntawd thawj zaug kuv tso ntawd tas ces dhau plaws ntawd ces peb muab tus, peb hu ua tus nqi foos no, Fab Kis hu tus nqi foos no, tab sis Hmoob tsis muaj lus na yom. Ces muab tus nim no ntawd tso nram lub qab thav tawm. Ces tsam no koj kaus cov teb no mas koj paub hais tias xyoo no mas kuv ua cov qoob loo es nws tus cag mus tsis tob na, no ces koj muab tus kaus kaus ntawd coj los kaus, mas kom nws tob li 30 40 centimeter no xwb, rau qhov koj paub hais tias nim no koj roj qoob ntawd na, nws tus cag mus tsis tob na. Yog no mas koj kaus kom nws cov av ntawd xoob xoob na, thoob plaws na, tag ces koj mam muab lub ntaus av ntawd los ntaus na, li uas koj pom kuv ntaus no. Ntaus no mas yog ntaus kom cov av mos mos thiab ntaus kom cov nroj tuag tag. Nej twb pom kuv daim teb no fab fab na, ces kuv ua tom lub hauv paus los ti nkaus niaj hnub no. Ces tag kis no ces mas kuv muab ntaus no tag lauj, no mas kuv mam caib txog luag ncaj nraim rau puag nrad, ces kuv mam cog ib tsob ib tsob li kuv piav piav na, ces kuv mam cab dej rau no. Ces no koj pheej nug kuv hais tias yog tias li cas ua li ntawd no na, ces no mas yog li no. Ho yog hais tias cov teb koj tsis tau nphau no na, kuv mas kuv cov teb kuv twb nphau lawm. Nphau mas yog ntxeev av na, ntxeev av na, ntxeev sab hauv tuaj saud, sab saud tuaj hauv. Kuv twb nphau lawm, tiam sis mas tsam no fab fab lawm, ces kuv ua li no xwb, kom cov av ntawd xoob xoob es koj tus cag no zaub ntawd nws thiaj tau kev mus nrhiav noj nrhiav haus tob tob puag hauv no na. Ces peb ua teb chaws no peb ua teb mas peb puav leej ua li no, rau qhov tias muaj nag nag los los ces tshwm tshwm cov av ces cov av tawv tawv lawm na. Mas yog kuv pom koj ua na me kwv Tuam, koj tuaj mloog kuv no ces mloog zoo, txhob tawm khiav na. Kuv pom koj ua teb mas, nej cov teb mas nej tsis nphau li yom, ces nej twb muab rab hlau mus khawb tawv tawv, nej khawb lub qhov lub qhov cog zaub qhwv na yom. Ces no mas nyob teb chaws no ua li nej ua ko mas tsis tau noj li no me kwv no. Nej ua li ko mas cov av tawv tawv nej muab rab hlau sib zog khawb ib lub qhov ib lub qhov nej cog nej cov zaub pob xwb na. Ces peb teb chaws no mas yog ua li ko mas tsob zaub tsis loj, lub zaub pob tsis loj li na me kwv na. Ces no peb yuav tsum ua kom cov av xoob xoob, rau qhov tias tsob zaub pob na, nws tus cag mas mus tob tob hauv na, nws tus cag mus li 30 40 centimeter os, koj tsis pom xwb na. Ces yog no muaj ib co mas mus rau sab laug sab xis yom, tab sis tus muaj zog tshaj plaws yog tus ncaj nraim rau puag av na. Koj tsis ntseeg kuv koj sim muab zaub hlais tas koj sim khawb saib mas, tus cag mus tob tob puag hauv na mas li ib dos ob dos puag hauv diam os. Yog no mas tsob zaub pob ntawd lub zaub pob ntawd thiaj loj tuaj no na. Ces no peb teb chaws no mas yog peb ua li nej ua xwb mas tsis tau noj li, lub zaub pob mas luag nrig no xwb, tsis loj li na me kwv na. Ces no kuv thiaj qhia no rau koj tias peb teb chaws no peb ua teb mas peb laij tag, laij no mas yog tias nphau av no na yom, tag mas peb kaus kom tus tus tag, mas peb mam muab lub ntaus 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 li koj pom no. Ces ntaus tag mos mos yog av mos mos lauj no ces koj mam cab txoj hlua, ces koj mam ntsuas tias koj lub zaub ntawd loj tuaj mas yuav loj li 30 los 40 centimeter no na. No ces koj yuav tsum cog koj tsob zaub ntawd 30 40 centimeter thiab, mas kom nws tus cag ntawd nrad dav tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus. Tab sis ib tug mas mus tob tob puag hauv lawm, tus muaj zog tshaj plaws yog tus mus tob tob puag hauv na. Ho yog tias koj cog txiv hmab txiv ntoo no mas tus cag yam mus tob no ces koj tsum nphau, koj tsum nphau li 50 mus 60 centimeter tob ntawd, rau qhov tias tsis muaj rab khais nphau tob tshaj ntawd na. Ces dhau ntawd no ces Koj tias cov no mas yog ntoo yom, mas yuav tsum mus tob tshaj ntawd no ces koj muab rab, Fab Kis tias rab xuv xaus lawj zwm no na. Xuv xaus lawj zwm no mas zoo nkaus li tus kuv kaum no thiab, tab sis mas muaj zog mas mus tob tob puag hauv na. Ces kuv lub tav tawj no mas nws me, nws tsis muaj zog, nws kaus tsis tau na. Yuav tsum lub tav tawj loj ob peb puas, los hais tias heev mab no na, ob peb puas zog nees no na, no ces thiaj cab tau tus kaus kaum ntawd. Tus kaus no mas xam maj mus tob 1 mev rau puag hauv na, txij dua puag hauv na. Ces no mas cov av thiaj xoob xoob. Ces no koj tus cag qoob loo ntawd thiaj li nrhiav thiaj li lav tau mus lawm puag hauv, es kom cov av ntawd tawv tawv no ces nws mus tsis tau na. Mus tsis tau ces nws mus ntiav ntiav ib nyuag do no xwb ces nws tsis loj, txi txiv los txi tsis ntau no na. Yog no kuv hais no rau koj, kuv pom koj mas neb ob niam txiv muab rab laus mus khawb xwb yom, es av tawv tawv. Es tim nej no mas nej cov av ntxhab ntxhab na, tab sis yog nej muaj tswv yim na me kwv. Nej muab lub tsheb maum npua na, ces nej muab tsheb maum npua laij na yom, nej muab laij li tob li, lub tsheb maum npua mas tsis muaj zog, tab sis koj yeej laij tau tob li 30 40 xees timev no na. Ces koj muab tsheb maum npua ntawd kaus li kuv hais na, kaus kom thoob plaws na, ces kom cov av xoob xoob tag lauj no ces yog koj muaj lub ntaus ntaus av ces koj muab ntaus ib lwm rau kom txhob muaj nroj, kom cov av mos mos, ces koj thiaj tsis tau muab rab laus mus khawb li uas kuv pom niam ntxawm neb khawb ntawd na. Ces thaum no mas koj ntaus mos mos li kuv hais no lawm mas, thaum koj mus cog tsob zaub na, koj cia li xuas tes hlib no xwb lawm. Koj cia li xuas tes hlib kiag no ces ntsaws kiag rau hauv, hlib kiag ntsaws kiag ces koj ua sai sai lawm, ces koj tsis tau ua nyuaj nyuaj li koj ua ko. Tag ntawd koj yuav tsum ntsuas kom haum koj lub tav tawj na. Ces koj lub tav tawj los yog koj lub tsheb maum npua na, tsis lam tau los ua, tus koj tsis vov phab yam, yog vov phab yam mas txawv na, li kuv piav tas los lawm, tab sis koj tsis vov no ces koj yuav tau tua nroj. Ces koj kom haum koj lub tsheb maum npua ntawd, ces thaum muaj nroj na, ces koj muab tsheb maum npua no mus kaus tom ob tug kwj uas muaj muaj nroj ntawd xwb. Ces yog no mas koj thiaj tsis tau dob dob nroj. Ces muab los muab me me lub hauv paus xwb, ib ntsis tsob zaub loj kiag tuaj lawm ces tsob zaub ntxoov lawm ces cov nroj tuag tag tsis tuaj tsis tau lawm. Ho peb no mas peb muab lub tav tawj ua yom, ces peb tsum ntsuas kom haum lub tav tawj kom mus tau los tau, haum ob lub los. Ces no mas nyob hauv qab plab mas kom hla tau ob kab ob kab no na. Ces no mas thaum muaj nroj lauj no ces peb muab tus kaus kaus nroj ntawd mus rau dai rau lub tav tawj nram qab nrad. Ces no peb mus, ho nim no kaus ces tsis muaj nroj li. Yeej vim hais tias teb chaws no mas tseem fwv lawv txwv tsis pub peb tua nroj li tias nej no, ces nej lawv tsis tau txwv ces nej mus tua nroj yom. Nej muab tshuaj tua nroj mus tua mas nej cov zaub qhwv, zaub pob lawv thiaj li tsis fab fab, ces nej thiaj tsis tau mus nthua no na. Kuv pom kawg, kuv pom cov Hmoob Thaib ua kawg na yom, thiab Hmoob Nplog ua tib si, mas lawv muab tshuaj mus tua xwb, tab sis peb teb chaws no mas txwv na, ces yuav tsum muab lub tav tawj ua xwb thiaj pab tau yus, ces kom yus thiaj tsis tau khwv khwv no na. Kuv piav no rau koj xwb. Ces tag no kuv rov qab tuaj teb peb cov lus no mas kuv qhia peb ua YouTube no. Ua ntej no tej zaum nej tej tug tuaj ua ntej lawm, ces nej mus lawm na, ces nej cov ua qab no ces nej ho tuaj tom qab ces nej tsis pom na yom. Es no kuv muab tus me ntxhais Hmoob Claude no na coj los qhia rau nej hauv no, Ces nej ho mus txhawb nws thiab. Nws hluas nws ntse ntse kawg, tab sis mas sawv daws tsis mus pab nws na yom. Ces kuv twb pom peb cov Hmoob mas yeej pab pab nws lawm thiab. Ces nws tus naj npawb twb loj me ntsis lawm na. Kuv nyuam qhuav mus saib los no, ces no sawv daws ho mus pab txhawb nws ntxiv thiab. Nej tuaj no mas nej yuav tsum nyeem lub thaiv daus saum no na, es kuv sau li cas yom. Yog no mas nej pom hais tias kuv sau tias Hmoob Cloud no na, ces no mas nej ho mus nias pab nws thiab, mus phooj ywg rau nws thiab yom, es kom peb sib txhawb sib pab, kom nim no nej mus txhawb nws lawm los nws yuav tuaj txhawb nej thiab na. Ces kom peb sawv daws sib pab peb cov YouTube me me no kom thiaj loj hlob xwm teb xwm chaw. Tag ntawd nej Maiv Xis thiab no Npawg Tuam nej sau kuv tias nej tsis paub ntawv Amelikas no na, ces kuv hais rau nej os, tsis cas feem paub ntawv Amelikas li na. Nej mus tom lawv ces nej mus sau tias hi no rau xwb na, hi no xwb nej yeej paub sau na. Hi no xwb ces rau lawv ces lawv yeej caum nej li os. Ces lawv caum nej tas tuaj tom koj lub channel lawm na. Ces tsam no koj yuav rov qab mus pauj txiaj ntsig rau nws na, ces koj rov qab mus sau hi no thiab xwb, ces koj ua ob lub peb lub maj mam cai liab liab rau nws xwb lawm, ces tau lawm. Ces nws yeej tuaj kom koj mas nws yeej paub hais tias koj yog Hmoob, koj tsis paub ntawv. Ces no mas koj tuaj, koj xav tuaj taij lawv mus txhawb koj lub YouTube no na, ces lawv tuaj ces lawv tuaj nias lub tswb rau koj ntag. Tuaj nias lub tswb rau koj, vim tias lawv twb paub tias koj tsis paub lus Hmoob no na. Ces qhov no mas no mog kuv ntsia qab qhia nej lawm yom, es mas no kuv thiaj rov qab tuaj qhia. Es txhob tas kev cia siab, koj tsij ua li kuv hais no. Koj sim mas Maiv Xis thiab kwv Npawg Tooj, Npawg Tuam, neb hais tias neb tsis paub lus ntawv Amelikas no na, ho lwm tus mas lawv ntse ntse los, ces lawv yeej twb txawj lawm na. Ces neb ob tug no yog ob tug hais rau kuv hais tias, sau ntawv rau kuv hais tias tsis paub ntawv Amelikas no na. Ces neb sau hi no xwb ces lawv tuaj kiag tuaj kiag li os. Ces no lawv tuaj ces lawv yeej pom tau tias koj xav kom lawv tuaj txhawb koj no na. Ces thaum koj rov qab, lawv tuaj ces koj rov qab mus no pauj zog rau lawv no na, los koj rov qab ua ib yam thiab, koj rov qab mus ua hi no rau lawv xwb. Los puas sis koj mus sau ntawv Hmoob, koj mus ua peb lub maj mam cai lawv xwb, lawv yeej paub tias koj rov qab tuaj no pauj txiaj ntsig rau lawv lawm no na. Kuv twb hais hais los tias nej tuaj no muaj ib co tuaj sau ntawv Hmoob na, yog no mas lawv xav tau phooj ywg thiab yom. No thiaj tuaj sau ntawv Hmoob, lawv paub tias peb lub YouTube no yog Hmoob, peb hais lus Hmoob no na, ces tuaj sau ntawv Hmoob rau peb no na. Ces no mas lawv ntse ntse os, koj nyiam mus sau ntawv Hmoob rau lawv los yeej paub kawg na, twb muaj qhov txhais lus na yog. No txhob tas kev cia siab, kav tsij mus ua li kuv hais no, ces nej sim nej mam paub mas. Kuv qhia rau nej, tab nej sim nej mam paub os, hais tias puas yog li kuv hais tiag no na. No nej cov phooj ywg uas tuaj hauv no noog ub noog no, kuv teb li no rau nej, ces nej mus sim na, mus sim nej mus txais cov mab mev no, tus twg los kav liam na, nej tuaj no nej pom ces nej tau lam nias kom ua nej mus tom lawv lub tsev na, ces nej mus sau li ntawd ces nej sim na, lawv tuaj mas lawv tuaj nias kiag nej mas nej lub tus naj npawb mas siab zog siab zog tuaj na yog. Ces no kuv hais rau cov uas nej hais tias nej tsis paub ntawv Amelikas no na, tsis cas peem siv ntawv Amelikas li os, lawv ntse ntse lawm. Ib co mas lawv txawm tsis paub ntawv Amelikas los koj mus hais hi no ces lawv paub tias koj yuav mus taij lawv no na, ces lawv yeej tuaj kiag tuaj kiag na. Es kuv hais no, Phauj Mais, koj tsis paub ntawv, koj mus, koj tuaj no koj mus nias lam tau lam nias leej twg na, cov mab me no na, ces koj mus ua li koj tuaj ua rau kuv na Phauj Mais. Koj mus ua peb lub, plaub lub maj huam cai liab liab, ces koj mus tsa ntiv tes los ces lawv paub tias yog koj yuav mus taij lawv tuaj txhawb koj no na Phauj Mais. Kuv hais rau koj Phauj Mais, Phauj Mais nyob tim Nyab Laj na Phauj Mais Lis, hais rau koj xwb. Nej cov uas tsis paub ntawv ces nej mus ua li ntawd xwb los yeej tau kawg na. Es nej sim tso, nej mam paub. Tiam sis mas kuv tus no mas kuv ntse ntse na, ces kuv paub na, ces kuv thiaj mus sau ntawv rau lawv na. Tab nej cov tsis paub ntawv no ces tsis paub ntawv Meskas, tsis paub sau ntawv Hmoob los xij peem, nej mus sau li ntawd xwb los yeej tau no na. Es li no xwb, lub moo tag li no lawm ces kuv hais li no xwb, lwm hmo mas dab tsi nej ho yuav taij dab tsi thiab los nej ho tuaj sau ntawv rau no thiab, peb thiaj muaj lus tham ntxiv na. Hmo no kuv muab tus ntxhais nkauj Hmoob Claude no coj los sau rau no, es nej tuaj nej pom ces nej sau li lub thav daum no tias Hmoob Claude ces nej mus pom li na. Nws sau ntau lub YouTube mas nws sau tias Hmoob Claude Accessory and More no na. Tab sis nej mus sau tias Hmoob Claude no xwb ces nej pom nws los. Yog li no xwb, sib ntsib dua na, sib ntsib dua lwm hmo. Nej muaj dab tsi nej sau ntawv rau no, ces kuv niag thaub laus no kuv tuaj txhawb nej xwb. Kuv los laus lawm kuv xav tuaj pab nej nkaus xwb na. Yog zam tias faib tau no ces kuv faib kuv cov khauv lawm rau nej, yog faib kuv cov leb rau nej tiam sis mas faib tsis tau ne. Ces no kuv thiaj tuaj qhia qhia nej kom nej lub YouTube nej txawj ua kom loj hlob thiab no xwb na. Li no xwb, sib ntsib dua lwm hmo na, bye bye. See you next video. Bye.